Nyob zoo, zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg sawv daws nkag los rau Soob Studio Power Hias Npais Hmoob yom. Hnub no kuv kuj rov qab los tham peb lo lus hais txog ntawm hu tias kev sib cav sib ceg ntawm niam txiv txij nkawm los yog tias hluas nkauj hluas nraug yom. Yog hais tias thaum nej muaj kev sib cav sib ceg, tsim nyog tsis txhob hais tej lus tsis zoo tawm los yog ib qho zoo dua yom. Yog hais tias hais tawm los lawm ces yuav ua rau ob leeg puas siab ces ua rau ob leeg yuav tsis sib hlub mus tau ntxiv yom. Li ntawd no kuv kuj npaj tau yim lo lus hu tias yog yim lo lus koj tsis tsim nyog hais rau tus neeg koj hlub lub sij hawm thaum muaj kev sib cav sib ceg. Ok, nqe lus thib ib ntawm no kuj hu tias txhob muab kev txhaum pov rau ib leeg yom. Thaum nej sib cav sib ceg nej no hais tias koj yuav hais tias kuv txhaum, kuv yuav tias koj txhaum, tab sis mas ua tib zoo xav seb ho yog tim li cas tiag tiag yom, tsis txhob maj muab rau ib leeg ris yom. Ok, los rau lo lus thib ob hu tias txhob hais lo lus tiam sib tso yom, vim tias thaum chim chim siab ces koj los yuav hais kuv los yuav hais tias zoo li no ces sib tso zoo dua xwb os no na yom, tab sis mas thaum hu tias thaum zoo siab tuaj ces tsis zoo li ntawd ne yom. Ces yog li ntawd thaum chim siab chim npaum li cas los tuav tus kheej kom ruaj, tsis txhob hais tej lo lus no tawm los yom, nws tsis zoo rau ob leeg yom. Yog li ntawd los rau nqe lus thib peb hu tias txhob muab yam tsis zoo yav tag los ntawm tus neeg koj hlub ntawd coj los piav coj los hais yom. Txawm tias yav tag los ab dej yuav phem thiab zoo los thaum nej sib cav sib ceg tsis txhob muab yam uas tsis zoo ntawm tus neeg koj hlub ntawd na, hu tias cus oj na yom, cus doib ntawm tus neeg koj hlub ntawd coj los tham yom. Yog tias koj muab los hais ces ua rau nws txias siab rau koj los koj los yuav txias siab rau nws thiab yom, ces thaum kawg ces yuav tsis zoo dab tsi tuaj li yom. Yog li ntawd pheej nyaj nyaj tswj tus kheej kom ruaj thaum lub sij hawm muaj kev sib chim yom. Txhob hais tej lo lus tsis zoo tawm los nws ua rau ob leeg puas tsuaj xwb yom. Ok, yog li ntawd los rau nqe lus thib plaub hu tias qhov twg tsis zoo los sib kho xwb yom, tsis txhob muab coj mus hais tawm rau tus sab nraud mloog, nws yuav tsis zoo rau teb rau chaw hnov yom. Yog li ntawd qhov twg tsis zoo los koj ua zoo hais kuv ua zoo hais ces ob leeg sib pauv xwb yom. Los rau nqe lus thib tsib, khwv li tias tsis txhob muab tej yam khoom siv tsis hais khoom dab tsi hauv vaj hauv tsev los yog mus rau tej xov tooj tuav ntawm tes dab tsi nyob ze tes ces yuav cuam pov tseg kom tag kom tas yom. Yog li ntawd txhua yam nws yog khoom siv tsis txhob muab coj los ua kom puas tsuaj. Noj txaj hais tias yam khoom ntawd yuav puas, tej zaum tseem ua rau tus neeg koj hlub ntawd raug mob thiab yom. Yog li ntawd txwv tus kheej kom tau tsis txhob ua li ntawd yom, yog ib qho zoo dua. Los rau nqe lus thib rau tias tsis txhob siv lo lus tsis zoo los hais kom koj siab nqig yom. Vim tias thaum chim chim siab no mas yuav hais tias lo lus twg tsis zoo lo lus twg phem ces yuav muab hais kom tag kom siab nqig xwb ntag, tiam sis mas thaum zoo siab kaj siab tuaj lawm ces xav rov qab thim tsis tau ne yom. Yog li ntawd phaj nyaj nyam yuav tsum tsis txhob muab los siv thiaj li tsis ua rau ob leeg puas tsuaj yom. Ok, los rau nqe lus thib xya kws hu tias txhob rub tej kwv tej tij tej txheeb tej ze sab nraud los cuam tshuam yom, no yog npa ham ntawm ob leeg xwb. Tsis txhob muab tej phooj ywg tej kwv tej tij tej txheeb ze rub los hais tias vim li ntawd vim tus ntawd koj thiaj zoo no, vim tus pem tus nrad koj thiaj zoo no, tsis txhob ua li ntawd yom, nws yuav tsis zoo rau nej ob leeg thiab tsis tas li ntawd los tseem tsis zoo rau lwm tus sab nraud thiab. Ces thaum kawg yuav plam kwv plam tij plam phooj ywg mus los tsis paub thiab yom. Los rau nqe lus thib yim hais tias txhob muab tus neeg koj hlub ntawd mus piv txwv rau lwm tus yom. Txawm hais tias zaum no wb muaj npa ham sib cav sib ceg los wb tsis txhob muab lwm tus los piv rau koj, muab koj mus piv rau lwm tus hais tias koj mas niam tsis zoo npaum li tus pem tus nrad tus tid. Txawm leej twg los xij peem tsis txhob muab mus piv txwv rau yom, vim tias lub sij hawm ntawd ua rau tus neeg koj hlub me siab heev yom. Yog li ntawd kuj muaj yim nqe lus no los npeej pas rau sawv daws mloog yom. Yog hais tias leej twg ho nyiam nyiam uas muaj npa ham sib cav sib ceg no los sim coj mus siv khuab phu tus kheej kom tau seb ho puas zoo me ntsis tuaj yom. Vim tias tej lus tsis zoo no tsis hais leej twg yeej tsis xav hnov, tab sis thaum chim chim siab lawm ces lo lus twg los zoo li zoo hais tawm los tag nrho yom. Tab sis mas ua tib zoo xav, ua tib zoo xav kom zoo zoo es lo lus twg zoo hais no los mam li hais yom, thiaj li tsis puas rau ob leeg thiab thiaj nyob ua ke kav ntev mus. Ua tsaug ntau ntau uas sawv daws mloog kuv los txog ntawm no yom. Yog ho muaj paj nyuj rau koj thiab no los pab kov tiv tam tau yom, kov like kov share.